Shalom, mejuah-juah man banta kerina senina ras turang i bas wari Minggu enda, banci denga kita jumpa i bas video si ibahan BPMR-ta GBKP Padang Bulan kilometer 7. I ja aminna pe kita la jumpa secara fisik, tapi banci kita jumpa ngorati kerna Kata Dibata terlebih-lebih bas kebaktin Minggu arah video enda. Si jadi invokasionta i bas Minggu Letare enda, ibuat i bas Habakuk bindu 3 ayat 2b, nina Dibata bagenda, "Genduari lakoken dingen cidahkenlah i bas tahun-tahun kegeluhen kami perbahanen si mbelin bagi si enggo ilakokenndu mbarenda." E maka, si jadi pengogenta ibuat i bas 1 Petrus bindu 4 ayat 12 seh kari ayatna 19, bagenda Kata Dibata, "Ngenanami kiniseran selaku kalak Kristen. O senina-seninangku si kukelengi, ola kam sengget erkiteken percuban si mberat si sangana engkenai kam, tempa-tempa kejadin si luar biasa sangana reh man bandu. Tapi meriahlah atendu sabap kam ikut muat bagin i bas kiniseran Kristus, gelah kam dem alu keriahen asum kemulian Kristus ipetangkas. Ketuahen kam adi igombang-gombangi kalak kam erkiteken kam ajar-ajar Kristus, si enda nuduhkenca maka i bas kam ringan Kesah Si Mulia, e me Kesah Dibata. Adi ngenanami kiniseran kin kam, ola erkiteken ia sekalak pemunuh, ntah pe penangko, ntah kalak jahat, ntah pe icampurina urusen kalak si deban. Tapi adi kam ngenanami kiniseran erkiteken kam kalak Kristen, ola iakapndu mela kerna si e, tapi katakenlah bujur man Dibata erkiteken kam igelari alu gelar Kristus. Enggo seh paksana Dibata mulai ngadili doni enda. Anak-anak Dibata me si ipelebena iadili, janah adi kita lebe iadili, kuga nge dungna kalak si la nggit ngikutken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata e nari? Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si bujur pe mesera guna iselamatken, apai denga ka kalak si la ngakui Dibata ras kalak perdosa." E maka kalak si ngenanami kiniseran rikutken peraten Dibata alu perbahanenna si mehuli, iendeskenna min kerina geluhna man si nepa ia, si tetap nehken padanna. E maka, si jadi bahan khotbahta, senina ras turang kekelengen Tuhan, ibuat i bas Masmur 69 ayat 30 seh kari ayatna 37. "Aku enda itindih dingen ndehereng. E maka angkat min aku, o Dibata, jenari kelini min aku. Kupuji Tuhan i bas ende-enden, kuberitaken kemulianNdu alu ngataken bujur. Ngenan ate Tuhan ende-enden pujin asangken persembahen lembu-lembu jarah-jarah si mbur. Ngidah si e meriah iakap kalak si itindas. Nggedang ate kalak si nembah man Dibata, sabap iperdiateken Dibata kap kalak musil. La ilupakenNa kalak si i bas penjara. Pujilah Dibata, o langit ras doni, o lawit ras kerina si nggeluh i je. Ia pagi si ngkelini Jerusalem, ipantekiNa mulihi kuta-kuta Juda. I je me ringan bangsa Tuhan, Negeri e jadi sikerajangenna, jenari iwariskenna man anak kempuna kalak si erkeleng ate man Tuhan, i je me ringan. Senina ras turang kekelengen Tuhan, uga beritandu i bas wari Minggu enda? Harapen kami kita kerinana sehat mejuah-juah, aminna pe situasi paksa genduari, paksana kita menghadapi pandemi sada virus COVID-19 si cukup meresahkan kita paksa genduari enda. Tapi puji Tuhan, senina ras turang kekelengen Tuhan, banci denga kita ngelakoken kebaktinta i bas minggu enda, aminna pe la kita i bas gereja, tapi la ngkurangi makna. Puji Tuhan, kita banci denga ngorati ras megiken khotbah kebaktin minggu arah video enda. Tema si seh man banta minggu enda, Kuberitaken Kemulian Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan, tema enda ngajuk kita gelah mberitaken kemulian Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta. Jadi, kemalemen ate sialoken kita i bas mberitaken kemulian Tuhan, la saja jadi tupung bagi ukur, tapi la bagi ukur pe si jadi bas kegeluhenta, tetap kita ngasup mberitaken kemulian Tuhan. Invokasionta pe ndai isingetken i bas Habakuk 3 ayat 2b, i ja Juda enggo italuken kerajan Babil. E maka Nabi Habakuk petetapna ukur bangsa e alu mindo perkuah ate Tuhan, gelahna i bas paksana pagi Tuhan pasti naluken bangsa Babil e. Enda me petetap ukur si ibereken Nabi Habakuk nandangi bangsa Juda. I ja bangsa enda paksana lit i bas kiniseran, i bas jajahen bangsa si deban. E maka i bas pengogenta pe, 1 Petrus 4 ayat 12 seh 19, Paulus pe ncidahken uga ia petetap ukur nandangi perpulungen si sangana ngenanami kiniseran. Mere gegeh man banta gelah ngasup ngenanami kiniseran enda si jadi persinget si sehken Paulus man perpulungen bage pe man banta genduari. Aminna pe kiniseran si ijumpai kita selaku anak-anak Dibata, tek kita Tuhan mere gegeh kengasupen man banta, gelah ngasup kita ngenanami kiniseran. E maka piga-piga contoh si lit i bas pustaka kerna gelar-gelar tokoh, kerina ndalani kiniseran i bas ngikutken Tuhan. Bangsa Israel, nabi-nabi, bage pe para rasul, seh ku bas kerina perpulungen-perpulungen Tuhan pe, la terlepas kiniseran e ialoken perpulungen. Tapi perpulungen tetap erpengarapen man Tuhan, tetap meritaken kemulian Tuhan, seh makana tuhu bagi nina Paulus ndai, i bas kiniseran e pe Dibata mereken gegeh man banta, gelah ngasup ngenanami kiniseran. Gelah ulalah kiniseran e erkiteken pengelakonta. Jadi ula sempat kiniseran perbeben si reh man banta erkiteken pengelakonta. Adi si nin ndai i bas ayat 15, adi ngenanami kiniseran kin kam ola erkiteken ia sekalak pemunuh, ntah pe penangko, ntah kalak jahat, ntah pe campurina urusen kalak si deban. Kiniseran si bagenda me ula jadi bas kita. Ula erkiteken kita sekalak pemunuh, penangko, kalak jahat, ntah pe si ncampuri urusen kalak si deban. Tapi nina Paulus ayat 16, "Adi kam ngenanami kiniseran erkiteken kam kalak Kristen, ola iakapndu mela kerna si e, tapi katakenlah bujur man Dibata erkiteken kam igelari alu gelar Kristus." Ras ayat 13 ikataken, "Tapi meriahlah atendu sebab kam ikut muat bagin i bas kiniseran Kristus, gelah kam dem alu keriahen asum kemulian Kristus ipetangkas." Jadi mamang situhuna ateta perpulungen kekelengen Tuhan, uga ningen kita i bas kiniseran, kegelutenlah ningen, melala perbeben si jumpai kita. Tapi i jenda ikataken, "Meriahlah atendu." Enda kap si ikataken luar biasa Tuhanta, perpulungen kekelengen Tuhan. Adi ukur-ukuri secara manusia payo kin. Adi situasi-situasi si bage rupana, uga kita ngasup mperiahken ukurta. Tapi rikutken bahan khotbahta pe ndai bas kitab Masmur, ayat 33 seh 34, kepeken i bas Tuhan enda si jadi, adi kita tek man kuasaNa. Adi tetap kita mberitaken kemulian Tuhan, enda si jadi. Ogeken kami Masmur bindu 69 ayat 33 seh 34. Ngidah si e meriah iakap kalak si itindas. Nggedang ate kalak si nembah man Dibata. Jadi meriah iakap kalak si itindas. Ise akap kalak banci meriah adi itindas? Tapi Daud i jenda meriah, nina. Meriah iakap kalak si itindas. Nggedang ate kalak si nembah man Dibata. Luar biasa. E maka payo bagi nina sada kata mutiara senina ras turang kekelengen Tuhan, i ja ikataken, sorak-sorai dalam hidup kita ditentukan oleh kehadiran Tuhan. Jadi, keriahen ukur, ketenangen i bas kegeluhenta labo itentuken situasi doni enda, tapi e kerinana itentuken hadir ntah lang Tuhan i bas kegeluhenta. Janah Daud igejapkenna e i bas ia ngalaken perbeben kegeluhenna. E maka ogeken kami ayat 34, "Sabap iperdiateken Dibata kap kalak musil, la ilupakenNa kalak si i bas penjara." Jadi Dibatanta perpulungen kekelengen Tuhan, Ia labo mperdiateken kalak si level menengah ku datas saja, atau Dibatanta terjeng mperdiateken orang-orang tertentu. Tapi i jenda ikataken Daud, Dibata mperdiateken kalak si musil, janah la ilupakenNa kalak si bas penjara. Mon-mon adi kita ernalem man manusia, me banci jadi kari lupa kacang akan kulitna nina. Mon-mon kita manusia bage, tupung kita susah e, si inget denga Tuhan. Tapi tupung enggo jore kari, enggo sirang kita ras Dibata. Jadi ula min bage senina ras turang. Aminna pe kai pe si jadi bas kegeluhenta, bagi Daud enda ndailah kita. Tek ia erpengarapen man Tuhan, Dibata mperdiateken kalak musil, la ilupakenNa kalak si i bas penjara. E maka, temanta minggu enda, rikutken minggu Letare, teridahlah. Alu bage, harapen arah Minggu Letare enda gelah kita kerina anak-anak Tuhan, i bas pendahinta, baik tujun kegeluhenta, teridah min kemulian Tuhan e ersinalsal arah kegeluhenta, pendahinta, jabunta, bage pe selaku kita anggota gereja. Enda harapen i bas Minggu Letare enda. E maka, la saja i bas kita mberitaken kemulian Tuhan e bagi ukurta erdalan, ntah pe mulus-mulus saja, lit paksana melala perbeben resiko si harus sihadapi. Tapi tetap kita bagi Daud ndai, kai si katakenna. Aminna pe Daud itindih dingen ndehereng, tapi tek ia Dibata si engkelini Daud, bage pe Dibata si ngangkat ia i bas perbeben kegeluhenna. E maka kai si bahan Daud kenca sada kiniteken pengakun enda ndai enggo iakukenna? Ipujina Tuhan, janah ngataken bujur ia man Dibata. E maka man banta kerina, anak-anak Tuhan, i ja pe kita ringan, i bas rumahta sekalak-sekalak, aminna pe situasi kerna virus COVID-19 ntah pe corona enda sangana reh i tengah-tengah kegeluhenta, ula e erbanca kita putus asa, menyerah, ula e erbanca sikataken kita la nari erkiniteken i bas ngadep-ngadep situasi e, tapi pakelah hikmat kepentaren si ibereken Tuhan man banta bagi Daud ndai, i bas perbeben kiniseran si jumpaina, tetap ingetna Tuhan, janah asa ngasup ras gegehna idalankenna bagi si ngena ate Tuhan. Kita pe, senina ras turang, perpulungen kekelengen Tuhan, i bas susah ntah mesera ndalani kegeluhen enda, tetap kita mpermuliaken gelar Tuhan, alu bage teridah maka keleng ate Dibata e ngarak-ngarak kegeluhenta, seh maka janji Tuhan man banta, ayat 37 bahan khotbahta ndai, jenari iwariskenna man anak kempuna kalak si erkeleng ate man Tuhan i je me ringan. Jadi, e tandana adi kita tetap mpermuliaken gelar Tuhan, labo dirinta, labo kebeluhenta, labo kepentarenta, isikapken Dibata warisen, bage pe ingan si mehulina jadi sikerajangenta. Ipantekina mulihi kuta-kuta Juda, i je me ringan bangsa Tuhan, negeri e jadi sikerajangenna. Enda janji Tuhan man banta kerinana, perpulungen kekelengen Tuhan. Kalak si mpermuliaken Tuhan la pernah ikecewakenna, janah Dibata mpegegehi kita, mpengasup kita, i bas tetap mberitaken kemulian Tuhan, aminna pe situasi la bagi ukur, sebab Tuhanta lebih besar dari masalah yang terbesar dalam hidup kita. Selamat hari Minggu, Tuhan berkati, tetap menjalani hidup ini dengan bersyukur, dengan permuliaken gelar Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Shalom, Tuhan Yesus memberkati.